te talitonu le mafaufau lea ua mapu mai le atunuu i feau ma galuega. Tatou taunuu ma le manuia mai foi i le tauafiafi, ia o le aso Tofi, aso 25 o le masina o Aokuso 2022. So faaopoopoga foi lea o le tatou polokalame o le sulaulama i lenei afiafi, ia lea ua mafuta foi ma le susuga ia Tavita, ia e faatautaia le tatou polokalame i lenei afiafi, ia o le sulaulama. Pei ona masani ai i le tatou sulaulama, ia o le faamalo lava ma le faatalofa, ia momoli atu foi se matou faamalo, ia i le alofaiva o le atunuu i feau ma galuega i lenei aso. Ia faafetai i le Atua i lo outou soifua tautua, soifua galulue, ia ua maea lenei aso i feau ma galuega. Faatalofa atu, ia faamalo le galulue i lenei aso Tavita. Ia, faamalo ma faatalofa atu foi i lau Susuga Martini, lau Susuga Taumate, ia, e tusa ai foi ma lenei aso i feau ma tiute sa feagai ai. Ia, faamalo foi i le mamalu o si o tatou atunuu, o fea lava le tafa o lenei atunuu e le mafuta mai ai, mai lava i le motu tele i Salafai seia paia mai Tumua nei. Ia, ma itu e fia o le kelope, ia, faamalo ma ofo alofa atu i le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, pei ona fai atu se matala i le taimi ua sola, ia o le polokalame lenei, ia o le momoli lava o le faamalo. Ia, amata se faamalo i lenei afiafi i Taitai o le Ekalesia, ia, Susuga i le Au Toeaina ma o latou faletua, susuga i faafeagaiga ma outou faletua, ia, aemaise foi o Ekalesia eseese i totonu o si o tatou atunuu, ia, le pitolaau o le au Sa Levi, ia, o le au faitatalo, ia, tapuaia le alofaiva o le atunuu. Talitonu i lo outou faitatalo, ia, o lo o manuia ai mea uma. E manuia ai galuega, manuia aoaoga, manuia foi le tautua, ia, i latou o tautua, ia, manuia lava so o se faiva ma so o se tiute o feagai ma le atunuu i lenei aso. Malo lava le onosai, malo le tatalo, faafetai i le Atua o lo outou soifua auauna i le Atua ma Lona finagalo, ia, o lea ua manuia ai lo tatou atunuu. Ia, e faamalo foi i le tatou Malo, amata mai lava i lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, ia o le Susuga i le Fono a Sui Tofia ma lou Faletua, o le Tamaitai, le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia ma le Kapeneta o le Fono Faitulafono a Samoa, ia faapea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ma le mamalu o le Fono. Ia, e faatalofa foi i alii ma tamaitai o sui o itumalo taitasi, alii faipule, ia, o le Taitai o le Itu Agai, ia, ma le latou foi itu, ia faapea le tatou Malo atoa. E faatalofa atu ma ofo alofa atu, faamalo i feau foi ma tiute sa fitaituga i ai i lenei aso. Ia faamalo foi i lau Afioga i le Faamasino Sili ma le Sui Faamasino Sili ma le Vaega o le Faamasinoga, ia o le Loia Sili, ia ma le Vaega foi o Loia. E faamalo i feau ma galuega sa feagai ai tatou i lenei aso. Faamalo atu i tinā ma tama matutua, latou ia o lo o faalupeina, o lo o faia le faiva o le tatalo ma tapuaia le alofaiva o le atunuu. Latou ia o lo o feula le ula ma tapuaia le alofaiva o le atunuu, mai lava ia te i latou o lo o tapuai mai maota ma laoa, ia o le mapu i Fagalele, ia o le logo i Pulotu i motu tele i Salafai, ia faapea foi latou faataotolia i maota gasegase. Ia, e ui lava ina faataotolia i mai o le tino, ia ae talitonu lava le mafaufau, ia o la e tatalo leoleoa lava, aemaise lava le aufaigaluega, i latou o lo o galulue, ia e usuai i le taeao ma le malulu o le taeao, ia toe foi atu ua leva le afiafi, ia o la e tapuai. Ia e toa lelei foi lava se tausami po o se tausiga, ia pe afai ua toe manava atu i le afiafi. Ia e faamalo atu i le tatou mafutaga i lenei afiafi, o le tatalo lava masani a le tatou polokalame, ia maua pea lo outou soifua laulelei, maua lo outou tino malosi, tino maloloina, e le gata o le tino, ia faapea foi le mafaufau ma le agaga, ia faaauau ai pea le tatalo, ia a o alofaiva le atunuu i feau ma galuega. Malo le pale, malo le ula, malo le folau. Ia, e faamalo foi i pisinisi a le tatou Malo, pisinisi tetele ma pisinisi laiti, ia o pisinisi tumaoti, ia o kamupani, Matagaluega eseese a le tatou Malo. Faamalo i feau ma galuega sa feagai ai i lenei aso. Faamalo i le Matagaluega o le Soifua Maloloina, Matagaluega o Leoleo, Matagaluega o Fuimu, Matagaluega o le Vai, Eletise, ia ma le Matagaluega o le Vaai Tau. Ia, pei o le si vaega ia o lo o latou faia pea le tautuaina o si o tatou atunuu i le 24 itula. Ia, e faamalo, ia o le a agai i aiga, ia, a o nisi foi ua agai mai o le a amatalia ia latou sifi i lenei afiafi, ia, e faamalo atu le tatou polokalame i le tou taupati mai e ala i le tautuaina o si o tatou atunuu. Faamalo i fanau aoga, le auai aoga i lenei aso, ia, mai lava i Iunivesite, o Kolisi Maualuluga, o aoga tulaga lua, aoga faataitai, ia, so se matata o aoaoina ai le poto salalau, ia, faamalo ma faatalofa atu i lenei afiafi. Malo le onosai, ia, i aoga, ia, aemaise foi o suega faale-mafaufau, ia, o feagai ma nisi o le fanau. Faamalo atu foi i pule aoga, aemaise foi o alii ma tamaitai faiaoga i la outou foi pitolaau. Ia, talitonu lava e le faigofie, ia, a o lo outou soifua tautua, ia, i le atunuu, aemaise alo ma fanau o le atunuu, ia, ua faigofie ai mea uma. Malo le tautua, malo lava le galulue, ia, i lenei aso. Ia, e faamalo i lagolago o le tatou polokalame. Pei ona i ai le Matagaluega o Soifua Maloloina, ia, o le Matagaluega o Pisinisi, o Alamanuia ma Leipa, e faapea le tautua foi a le Papa Instant Koko Samoa. Ia, faafetai i la outou tautua, ia, lea e mafai ona auina atu le tatou polokalame. Ia, faamalo foi mo le tautuaina o le tatou atunuu i so o se itu. Faamalo i le tautua a le kamupani a le SOS, ia, paaga agalelei lena a le tatou halaata, ia ua mafai ai ona auina tuusao atu lenei polokalame, ia, pei ona masani ai i le afiafi ma le afiafi, le gata o lou maota ma lau laoa, ia faapea foi luga o upega tafailagi. O la ua matala foi luga o tatou upega tafailagi, ia, mo i latou e fia molipo mai ni o latou alofaaga, ia, i si o tatou atunuu nei. Ia, faatalofa atu i paaga a lau alaata, latou o lo o maimoa mai luga o upega tafailagi, ia, o lo o mafuta mai atunuu e mamao ma so o se tafa e fia o lenei kolope, ia, faatalofa ma ofo alofa atu i lenei afiafi. Ia, mai lava ia te i matou nei i Samoa, ia, o lagi lelei lenei aso. Ia, logona foi le vevela, ia, ua le toe i ai foi se malulu, ia, e pei ona masani ai i le la vaiaso. Ia, a o suisuiga lava o le tau, ia, tatou vaai ai foi, ia, e faapena lava le alofa o le Atua. Ia, e suisuiai mai lona alofa ia te i tatou, ia, e ui lava i so tatou piopa ma so tatou faigata, ia, e le uma lava lana tausiga i lo tatou soifua ma lo tatou ola. Ia, faatalofa atu ia Tutuila ma Manua. E malo tele i Amerika, ia, faapea foi Ausetalia, o Niu Sila, ia, o nisi o tatou paaga i Kanata. Ia, aua o i ai nai a tatou paaga, ia, o lo o matamata mai i atunuu e mamao, ia, e faatalofa atu. Talitonu o na ua fai mai foi sina malologa aua foi galuega i le taeao ua sola, ia, o matou nei o lea e tau faauma atu le aso. Ia, faamalo i le au tautua. O lena foi, ua le iloa po o le a le kuka lena o le a agai ai i lenei afiafi. Ia, o le afiafi lava ia o le Aso Tofi aua o lea ua amata ona ifo le vaiaso. Ia, a maua lava se faalifu ma sina koko Samoa, oi, ua matua manaia. Ia, faamalo atu, malo le tautua. E le gata i le tautuaina o nai o tatou matua tausi, matua matutua, ia faapea ia o tatou aiga. Faamalo foi i lo outou tiute i e o lo o galueaiina ia uta i le vao, ia ma e foi o lo o tofutofu i le gataifale, ia aua lava le tausiaina o Ia ua e saunoa i lau tautua. Ia o le aoga foi lea o le o nai togalauaina. Ioe. O le tamato, ia o le pi, o le kapisi, o le kukama, o le maukeni, ia i tafatafafale. Afai loa la ua le lava le tautua e fai se meaai o le afiafi, ia o tama lelei na. O le tala lava o le pilikaki. Ae tuu i totonu o le kukama, ia, fai le oka. Fai le oka, fai le oka kukama. A o lena foi ua faasupu, sina pepe. Ia, ua uma. Mea tausami ia mo le soifua maloloina. Ia, aua lea e taupati mai lava ma taulogologo mai le soifua maloloina. Eat the rainbow. Eat the color of the rainbow. Rainbow. Oi, oi. Ia, lona uiga. Ina felaunanuai. Felaunanuai. Ia, afai e mumu le tamako, ia o le maukeni e samasama, ia o le kukama po o le laupele e laumeamaka. Ia, atoa. Ia, tuu ai loa la ma sina mea aano. Ia. Ia, salani loa le ipu koko. Ia, po o le kofe. Ia, o le afiafi pe afai o na e le i faapaua le koko. A, ia, uma foi le Aso Tofi. Ia, o au ia e faatoa aai lava lau mea aano i le Aso Sa. E. A, o leai sa mea le aso gafua e tau i le Aso Toonai. Ia, lona uiga e leai se maumaga. O le tausia lava ia o le soifua maloloina. A, aua e le o se mea lelei foi le sosoo lava o meaaano i. Ia, e pei o lea e sau le fautuaga i le Matagaluega o Soifua Maloloina, e taua le meaano. Aua e taua o lea e, aemaise lava ia tama foi na le maua ai le masoa. Ia, o lona uiga afai o la e te tausami i le alaisa, ia, e le o maua foi le aso malosi. Ia, ua te fai atu o le o le fai mai o le, ia ua pei o le meaai o le meaai lea a tatou o le kalo, a. Aua e tele ai le carbohydrates, a. A o le ae ai le talo, e matua e faalogo atu i lou tino. Ae ai foi la le alaisa, e te faalogo atu ua mama. Ae sili atu le tele o le carbohydrates le i le alaisa i lo le talo. A o lea a tatou vaai i tagata ia ai alaisa, sole ia, o Saina sole e tino laiti. Ia, ua a tatou vaavaai, o le talo e sau mai lava i le palapala, ia a o le alaisa, ia pe uma ona fai mai, ia, aua o le saga a. Pe Ia, tailo po o le a le mea lea e fai mai ai le alaisa a le aualii. Ia, ua e uma loa ia sau toe fai le isi process, ia, ia pe o le, ia tailo i ai, ia i suesuega a le au saienisi. Ia, a o sa maua na faasoa, ia, e pei ona saunoa foi le susuga ia Tavita, ia, o le alaisa, ia, o, ia, o matou ia, maua foi ai sina taamua o le afiafi. Ia, a. Ia, sina eleni, ia, aua le kamako, ia, ua pula, ua pula le kamako. Ia, ia, o lenei vaitau, ia, ua tele foi ia fualaauaina. Ia, o le taua lena, o le taulogologo mai foi o le Matagaluega o Soifua Maloloina, aemaise foi o le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva, ia, toto ai autafa o, a, autafa ifo o le fale. Ia, aua e saunoa i le mea o le kamako. Ma manatua ai le matou meaai i le Aso Sa. Na vaai atu i tamaiti e kipi kamako i totonu o le supa. Soli, ae aumai, ae aumai le fasi pamasima. Soli, o la ua kipi faatasi i totonu ma kamako. Soli, ae manaia foi. Ae mataulia foi le fasi pamasima e kipi ai mo le kapisi foi la popoto. Po le, po le esi. Po le esi. E vave foi ona malu ma mea faapena. Ia aumai, ua tipi e tonu tamatu. Ia aumai foi, e tofu atu lava. Soli, e manaia foi. Ia, e tusa lava la ma le, ma le, o le, o le tamaitiiti lea sa lafoa mai ai le api pisupo. Ah. Ia, teu ai se toeaina ua fai mai, ah. A o le, o le api pisupo e tatau ona tatala e, ah, fai le tausi. Ia, e tai tutusa lava ma le, ia pe fasi masima pe po le eleni e fai ai le supu, ia, a o la e measili o la e i ai sina falauaina aua le tausiga. Ah, o le taua lena. Pei ona malie le saunoaga a le Susuga ia Tavita. Ia, o le faagasologa o le tatou polokalame i lenei afiafi, o le aso foi lea e maua ai foi se otootoga o le tatou polokalame, ia, o le faamalositino le ola mai le Afioga ia Toleafoa. Se o tatou faalogologo foi la i le sao o Toleafoa, ia, aua e tele foi le sao taua o Toleafoa, aemaise lava i mea tausami. Ia, po o le a se sao o le Afioga ia Toleafoa i se taimi o muamua. A o lea o le a see atu tatou potu autu mo nai a tatou faafiafiaga se lua, mo nai a tatou musika se lua, ia, e faanofilemu ai lenei afiafi. Taliu mai faaauau tatou polokalame, ausi mai le maimoa. Yeah. sa lafi mai tino i le pogisa. Ua mamae ai lou ola. O se fili sa lafi mai tino i le pogisa. Ua mamae ai lou ola. E se faanoanoa ai ma oi mata. Ua laei taua i faanoanoaga. Ia puna e pea le alofa i o tava. Mafosia ai taua. Ia puna e pea le alofa i o tava. Mafosia ai taua. Ua pei lava i ta o se maatulafoaina. Lou tino e iʻoa a o lou fatu ou foliga. Pulapula la moto suga nora oʻu mafaufauga. Le alofa mo oe le uma. Pulapula la moto suga nora oʻu mafaufauga. Le alofa mo oe le uma. Masa ea tali au malo i oʻu alofaga. DM na matala uma ai oʻu noanoataga. Niusila sa faalilolilo mo se faatasiga. Le alofa fia fai aiga. Niusila sa faalilolilo mo se faatasiga. Le alofa fia fai aiga. E se faanoanoa ai ma oi mata. Ua laei taua i faanoanoaga. Ia puna e pea le alofa i o tava. Mafosia ai taua. Ia puna e pea le alofa i o tava. Mafosia ai taua. E se faanoanoa ai ma oi mata. Ua laei taua i faanoanoaga. Ia puna e pea le alofa i o tava. fiafia. Ia, o nisi na o musika aua le tatou polokalame le Sula Ulama i lenei afiafi. Afai o na faatoa maua mai le tatou polokalame, ia e ofo alofa ma faatalofa atu, momoli atu le faamalo ia te outou, malo le galulue i lenei aso, fea lava sa faasaga i ai, ia o Sasae, o Sisifo, ia e le gata foi lea o le Vao, o le gataifale, ia e momoli atu le faamalo, faafetai i le Atua i lo outou soifua galulue. Ia e pei ona ma talatalanoa foi i le taimi ua sola, e taua le fai ma fai sina faamalositino. A Tavita? Ia, malo foi. Ae muamua ona avatu le vai le saogalemu i le agai atu i aiga. I luga o aualatelevave, ia, vaai lo tatou saogalemu i le susuga i avetaavale, ave pasi, po o le ave taxi, faapena, ia, vaai le saogalemu i le mamalu o le tatou atunuu. Ia, e pei ona saunoa le susuga ia Taumate, ia, o le faamalositino o le ola. Ia, e tatau lava ona i ai se vaega o le soifuaga lea tatou te ola ma tatou ma e soifua ai, ia, e tatau ona i ai se taimi e maua ai sina faamalositino. Aua e taua le faamalositino. Ioe. Aua e pei e i ai le faasao mai au Tavita pe a e i ai le tala foi lea le afioga ia Toleafoa, e O le a faaopoopo le a e faamalositino, ua faaopoopo le isi aso o lou uto. Te le iloa pe o Toleafoa foi a. E i ai lana mau lena a a e faamalosi, fai le faamalositino, ia, ua toe faaopoopo le isi malosi fou o le ola. A, ia, o le taua lena o le tatou faamalositino e pei ona masani i Aso Lua ma Aso Tofi. Taeao Aso Lua, taeao Aso Tofi, ia, afiafi o le Aso Lua ma le afiafi o le Aso Tofi, tatou te tomanatu ia ma tatou see foi, ia po o le a se sao taua le Afioga ia Toleafoa, ae ua mafai ona auina atu, ia, ona o le lagolago mai a le Matagaluega o Soifua Maloloina, ia, i le vaega lea o le kanesa, ia, faapea le AIDS, ia, ma le fatafata vaivai. O se vaega lena o lea e lagolagoina le tatou polokalame o le faamalositino o le ola, ia, i afiafi o Aso Lua ma Aso Tofi. Ia faapea foi taeao Aso Lua, ia ma taeao Aso Tofi. A o lea o le a see atu i le susuga ia Joe mo le tatou faamalositino o le ola, ia taliu mai, ia faaauau le tatou mafutaga, ia ma nisi o alofaaga ua mafai ona momoli mai i luga o upega tafailagi. Exercise is life. Faamalositino o le ola. Ia, pei la lea ua tou silasila mai lea ua uma uma vaega o le tino o le tatou tino e amata atu i tatou vae, tatou manava, tatou lima. Ia lea la ua tatou omai nei i le mea, le mea e sili ona taua, o tatou meaai paleni. O mea paleni po o meaai puipui. O meaai puipui o mea uma ia e green, a mea tau green meaai. Ai kūkā ma avoka, faiuka, esi, mea uma faapena. Tatou mai foi le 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 meaai faatupu tino. Ai i'a, moa, fa fa foi o seafood, mea uma faapena, pinati, susu, mea sisi. Tatou mai le energy. E tele tatou meaai o ulo, o ulu, o fa'i, o o o o a foi o ufi, mea uma e maua ai a tatou. Ia, o meaai uma la nei, e taua tele pe a faapea e te folo ai o a ituaiga o le a le ituaiga siosiomaga lea e i ai. A faapea o le siosiomaga o oe e te lapoa, o uiga e tele lava la tatou meaai e te alu i o i le meaai puipui. Tele le green, mea la mea la o kukama, avoka, faiuka, mea mo le tagata lea la e manao e fia lusi lona weight, e tele ai o ona meaai. E tau le tele la na meaai i le bodybuilder pe na o le sei'a. A o i la e manaomia lana energy o le ulu ma le fai. Ae taofi le talo leaga o lea la e fia lusi lona weight. A o le tagata e pae, e tino laitiiti, ia, e lavea uma lava la i mea ia e leai se puipuiga o lana tausami. Pau lava le mea e ala ai ona puipui, aua ne i pe fa tai fa ana meaai i le aso. Every 4 hours, 8, 4, o le 8 i le po. O le tagata lea o lea e fia fia pull on lana weight, ae leai ma se ma'i e tasi, e saoloto lava la ia i meaai ia. Ae pau la le mea ia ai tai 4 itula ma ai, e digest lana meaai. Leaga e tai 4 i le 8 itula ua alu ese atu le meaai i le tino o le tagata. So e tau la na, na, na va, aua a alu atu lau meaai ae le, le alu ese atu lava le isi au meaai, ia ua le iloa loa la e, e utotoga po o le a le mea o le a fai. So o le taua la, a o le mea e sili ona taua, o i la le tatou mamafa. Very important. O le mea lea ua tupu i le taimi lenei, ua ala ai ona ua tele tagata gasegase po o tele tagata ua mamao, ua ua latou mamafa, ua sili atu i le latou maualuga. A o le mea lea, ia tutusa lelei lou maualuga ma le mamafa o lou tino. A faapea e te, e te, e te, e te 6 futu, ia o lou weight e tatau ona i ai po o le 100 kilo po o le 90 kilo. Ae a faasili atu i le 100 ma ona tupu, ua le mafai loa e muscle po o totoga o lou tino ona na, na, na fesoasoani i lou auivi. Aua o le auivi e depend lava i le muscle, a leai se muscle, ia e le mafai ona alu le auivi, e le mafai ona bend, e le mafai ona twist. So a faapea o le tagata o lea i le, le fua lea, ia paleni lelei. Aua a faapea e te puka atu, a faapea o le tagata pae, e paleni foi lana weight. Aua o le mea lea e i nei, le mea lea e tupu nei i le taimi lenei ia tatou, e pei o le flu, pei o le se climate change. A lelei lava la le vaaiga a oe, meaai puipui, lau exercise, paleni lou mamafa ma lou tino, e faigofie, leai lava se mea o le a e maua ai fua i se mai. A o le taua lena e ala ai ona fai le exercise, o le muscle o lou tino is a like a fuse box e supply atua le, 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 le koko i lou tino, le vaega o le tino la e te manao ai. E oso foi pei o le shock absorber nga po ngā ivi o lou tino. So e taua tele le, le, le lau faamalositino. A e tone up i lou tino po o le paee po o le a, e tau lava ona tone up ou muscle. Faatau e supply uma ai mea ia lea e manaomia e lou tino. Pia pia le mea na taua tele o lou maualuga ma lou body weight ia ma meaai paleni. Exercise is life. Faamalositino o le ola. Exercise is life. Faamalositino o le ola. Taua le faamanatu o le Afioga ia Toalafo. Ia, taua tele le faamanatu o le Afioga ia Hims, ia, po o Toleafoa. Ia, e le gata i le faamalosi, ia, a na e tuu mai foi ma meaai paleni, ia, mea o taumafa e tatau ona, aua e ua lava le faamalositino, aua e leai foi se aoga e te faamalositino ai, ia, ae sau i fale, ia, tuai tatala le alu o le tausami, a, ia, na ua aumai meaai e puipui ai lou tino, meaai e faatupu ai lou tino, ia, ma meaai e maua ai le malosi o lou tino. Ia, pei o meaai puipui la o fualaau aina, pei ona i ai le kapisi, pei o fualaau ia na tolaulauina atu e le Susuga ia Martin, ia, na i ai le kukama, mea na e, meaai na e puipuia mai lou tino mai faamai. Ia, o meaai faatupu tino na e i ai le i'a, o le moa, o se meat. A. Ia, pei e manaia e tau faaitiitia le tausami i le mea lea le meat foi lea lagimumu, a le red meat. Pei o le white meat le, a, e i ai le vaega lea, ia ma le meaai faamalositino, ia lea pei ona i ai le kalo lea sa talanoa atu foi i ai le susuga ia Taumate, ia o le fai, ia o le kaamu, meaai na lea e maua ai lo tatou malosi. A o lona uiga la e le lavea ai le alaisa. E le o lavea, e pei e lavea mai le alaisa i maua matou. E te iloa la le susuga Tavita. Manaia foi le sigoa fou lea ua maua i lenei afiafi. Ah, ia, aua ta faamasani ai, ia, i le lomatua, ia, po o le toeaina, ia. Mam, sau e alu mai ni meaai puipui. Meaai puipui. Ia, ona iloa lea, o lea e manao le toeaina ni greens, po o ni fualaau aina. Ia, pe sau e alu mai se meaai faatupu malosi. Faatupu malosi, ia. Ia, ua leaga e saunoa mai o oe le alaisa i le Aso Gafua le Aso Toonai. Ia, o lona uiga, kua maua sou malosi i le Aso Sa. Ah. A maua foi le malosi ua ova atu le malosi aua e o le aiga lena le Aso Sa e kava uma ai lava aso ia. O lona uiga, afai la e ono aso ia e ai i le alaisa, tatau foi la ona ono ni autalo e ai i le Aso Sa. Ah. Ia, o lona uiga e lua le taeao i le taimi o le Toonai. Ia, ma le lua i le taimi foi lena o lea ua toe fia ai ae le i amata le lotu o le afiafi. Ia ma le lua i le loa i le afiafi. Ia. Ua uma le toanai e i ai nai vaiaiga na e oso i le va na e le i oo i le taimi o le sauniga i le afiafi. Faafetai i le Afioga ia Toleafoa, ia mo le tatou polokalame o le faamalositino o le ola, ia i lenei afiafi. Tele lona sao, ia aemaise lava i tatou, ia i le faamanatu foi a le Afioga ia Toleafoa. Lea fai mai ia Toleafoa, toatele o tatou tagata ua maua i mai o le tino. Mafua i se a? Mafua ona ua sili atu le mamafa i le maualuga. I le maualuga, ah. A o le e tatau ona paleni, e tatau ona sili le maualuga i lona mamafa. Ah, ia, a o le itu lena o lea e aumai ai le fautuaga, ia, mo i latou o tino puta, ia, e tausisi, ia, i le meaai puipui, ia, po o le greens, po o fualauaina. Ia, ae faaitiiti le tausami, ia, i meaai faatuputino. Ia, aua o lea ua ou vaai atu i le chart lea a Toleafoa lea na faaali mai, o lanu mumu, samasama, ua ou vaai atu e tele o tatou lea i luga o le mumu, e matua le sefe. Ia, e le o sefe. Ia, e taua le faamanatu. Ia, faafetai ai foi i le Matagaluega o Soifua Maloloina, ia, i le vaega o le Kanesa, ia faapea foi le AIDS, ia ma le fatafata vaivai po o le TB, ia mo le lagolagoina o lena polokalame. Ua mafai ai ona auina tuusao atu i lou maota ma lou laoa, ia i le sao foi a Toleafoa. Ia, ae taua le faamanatu mo i tatou uma, e ao pea ona tatou iloa ona fai o fai ma fai sina faamalositino o le ola, ia, aua maua le malosi, maua foi le tino maloloina. Ia, faaopoopo foi le isi aso, le soifua ma le ola. Ia, ou te manatua na e i ai nai ia, tatou alofaaga i luga o le tatou upega tafailagi, nai a tatou uo foi ma paaga o lo o mafuta mai i atunuu e mamao, ia, o lo o molimoli mai o latou alofaaga. Ia, a maua se avanoa Joe, ia, lea la ua tuu mai luga, ia, o lo o mafuta mai ia Eli ia Tuiala, ia faapea foi Simalu Faraimo, ia, o lo o faamalo mai i le tatou polokalame i lenei afiafi. Malo foi le soifua manuia ma loi feau ma galuega sa feagai i lenei aso. Simalu Faraimo le mai soifua manuia i lou susuga mai o la e timuga i Henderson, ah, West Auckland. West, ah. E. Ia lona uiga lea e mamafa ni timuga. E. Ia. Ia. A le muga la matou nei Samoa. Faafetai le mafuta mai Faraimo. Mea lea pe le uta pe se tio pe o se faasoa se a. Ia o tama i. Ia. Ia o la e mafuta mai ia Loi, ia, Faumuina, ia. E faamalo mai ia. Ia o se uo mamae. Ia faamalo atu ma ofo alofa atu i lau Afioga Faumuina, malo le onosai, malo le tautua atunuu i galuega o feagai ai. Ia o Polasiu la e mafuta mai. Ia o ia lea o Tofoe Faafouina, ia Tikoliese Tuimaseve, ia Soifua Manuia, le Vaaseelua, polokalame Matagaluega Faaleagaga. Faatasi la le Agaga Paia mo tiute, saogalemu, soifua maloloina, believe mo le lumanai o fanau, lalovaoa mo a taeao 2026. Mao le vaai le vaai ai le tagata lea. Ia malo, malo foi le mafuta mai. E. Ia, la e mafuta mai ia Poasiu fai mai beautiful. Ia, ia, o lona uiga e aulelei lau fai polokalame. Ia, lea foi e faamalo mai i le si ona tina. Tumotasi Fotiga, aloha ma malo lava le soifua maua i lua susuga, ia, lagi e mama Tumotasi. Ia, o Helen Alo Ulagaono, Ulugaono. Thanks for sharing thoughts. God bless, watching from Tacoma, Washington. Ia, malo, faafetai. Polasiu, ia na e foi e mafuta mai o Niu Sila. Niu Sila le mafuta mai ai le susuga ia Paul, malo Paul, Lino Ioane, ia lea foi e mafuta mai le molimau na alofaaga i le tatou polokalame. Ia, te atonu ai pau lea o si vaega o lea ua molimau o latou alofaaga, ia e, ia, e pise mase alofa atu, ia lea mafuta mai Amerika Samoa. Ia. Ia, talitonu pau na o tatou alofaaga i lenei itula, i le tatou polokalame Sula Olama i lenei afiafi. Ia, o nisi o mea sa tupu i le aso, ia, po o ni tala sa faalogologo ai foi, ia, o le lea ua toe talia le vailima e nofo nei i Samoa. Ia, mo, a o lea e i ai le faamoemoe, e 12 tausaga le, oi, 12 masina le faatamoe ai le, ia mafai ona nofo i inei. Ia le gaosiga. le gaosiga, ia ua le iloa po o le a lena mea ua mai e nofo ai nei, o i inei sa i ai le nofoaga. Ae pei o Fiti ea lea na tau ave i ai. Io, pei o Fiti, ia. Ae na tau ave i Fiti ae faaaogaina pea le igoa o Vailima. Ia, o se mea e le talafeagai tele. Ia, ae tuu atu pea i le tofa i latou, ia, ma tamalii o lo o gafa ma lea tulaga, ia, ae o se mitamitaga foi lena. Ia, atonu ai la toe retry le Vailima, ma toe aumai le tatou Coca-Cola foi lea a. Ioe, pe ua tatau ona toe aumai. Ioe, ioe, kama nga soli matua a. Ia, aua o le kama nga e kuli lava i le aufafo. Aua e omai loa le aufafo, e kofo loa kama nga i le Coca-Cola maka e taea tatou. Ia, e fai mai e best lava lea. Best lava sole le. Ia, ae, ia amuia foi tatou sa tatou maua. Ioe, le Coca-Cola lea. Ia, aua o le tautala fou lea ua ae mai i le taimi nei, ia, o lea ua ae mai o le fagu plastic. Ia, o le tatou vaitaimi, ia, o le tamaitiiti fagu, ia, faapea foi le fagu lapoa. Ia, ae nisi na o tala tupu i le aso, ia, faatasi ai ma le taitoafitu lea mo le faaiuga o lenei vaiaso. Le aso 27, ia, ma le aso 28, lea talimalo i Amerika i Los Angeles. Lea foi ua faatasi atu i ai le tatou au. Talosia le tatou au, ia, mo le lea faamoemoe. Ia, faapea foi le au a le Opeleki lea e sau nei taaalo ma Argentina. Argentina. Ia, na ua faalauiloa le au a le Opeleki, e tasi le sui o, tasi le alo o Samoa na ua la se uluai taimi lea la taalo ai. Oh. O la e spare, o la e le aufaleoleo. Oi la le. Ia le susuga ia Steven Perofeta. Oh. La e faaleoleo le susuga ia Steven Perofeta. Ia a o le taaloga lea, ia o lana uluai taaloga lea ia i le au o le All Blacks. Ia e faafetai foi i avanoa ua maua e alo ma fanau o le tatou atunuu. Ia e moni lava o atunuu la sa fananau ai. Ia a la e e o lava ma tauave o latou o Samoa. Ia, ae talosia ia i le alofa ma le agalelei o le Atua ia tau manu le faamoemoe. Faamalo atu le au ave pasi, au ave taavale, o le au ave kiliva, o ave loli, ia, pea foi ia, pe fetaui foi ia ave le faamalo i le au ave vaa. Ia, le va lea o Manono ma Apolima. Ae le gata foi i le leo o le va o Tunuanei ma Salafai. Salafai aua lea toe taunuu le vaa moe. Leai, o la ua taunuu le vaa moe lea e alu i Savaii. A o lea ou te iloa o la ua pipii mai le vaa moe lea e sau mai Savaii nei i Mulifanua. Ia. Ia aua e eseese taimi, eseese saoasaoa. Ia ae faamalo atu i kapiteni o vaa e uma e lua. Ou te le o mailoa pe i ai se vaa a tatou mo Tutuila nanei. Ia, aua o se tofi lava lea e fai, lea e alu ai le malaga i Tutuila. Ia, ou te le o mailoa po o le mea e tailua vaiaso, ia pe vaiaso ma alu le vaa. Ia, ae faamalo atu ia te i latou na e galulue i luga o vaa, ia, aua le mamalu o le atunuu i le malaga atu i Sasae ma Sisifo, aemaise foi o le motu tele i Salafai, ia ma le toe malaga mai i Tumua nei. Faamalo atu foi i alo ma tamafanau o le atunuu o lo o galulue i luga o vaa ma meli i atunuu e mamao. Ia, ua tuua lava aiga, ia, o nuu ma ekalesia, ia, ua malaga atu i na atunuu ona o avanoa ua maua. Ia, e faalauaitele ai foi le iloa, aemaise foi, ia, o le oo atu i na atunuu. Ioe, e avatu ai le faamalo i alo ma fanau a si o tatou atunuu o salalau i atunuu e mamao, e le gata i aoaoga, o taaloga, ia faapea foi galuega ia faavaitaimi. Malo le soifua maua, malo foi le faamalolosi i na foi tofiga ua tofi ai outou, ia aua lava le sailiga manuia, ia aua ia aiga, ia o ekalesia, ia faapea foi si o tatou atunuu. Faamalo i sikulati. Ioe. O leoleo po. Ua agai mai. Ia, na ua tapena mai foi aua galuega i lenei afiafi. Ia, aemaise o sikulati lea ua maea foi galuega i le taeao sola. Ia, na ua agai e fai se malologa. Ia, toe tauni mai foi mo taeao. Ia, a o leoleo po lava ia, ia o na ua tapena mai aua galuega o lenei afiafi. Ia, taupule ia i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia tau manu ia galuega o lenei afiafi. Aemaise latou o le a feagai ma galuega o lenei afiafi. Pei ona i ai leoleo, ia, o Tineimu, ia faapea foi le Matagaluega o le Soifua Maloloina, o le vaega NEOC, ia faapea foi le Ofisa Vaitau, latou na lea e galulue 24 itula e le malolo, ia na e tapena mai aua le sifi o lenei afiafi. Ia, ou te manatu ona ua tatou lata foi i le taimi o le tatou tapuaiga i lenei afiafi, o le tatou faigalotu lea tatou te i ai lava i Apia i Malua Sasae, Malua Sisifo. Malua Sisifo. Ia, e ofo alofa ma faatalofa atu foi i le Susuga i le Toeaina ia Aisa Koviki ma le faletua ia Perise, ia ma le pulega, ia i susuga i faafeagaiga ma outou faletua, malo lava le pale i lenei aso, malo le galulue. Ia, atonu o le a fai se tatou malologa i mo le o siva faaleagaga, ia ma le pese foi. Ia, ma sotua ma le tatou faigalotu, o le tatou failotu i lenei afiafi, ia, o le susuga i le faafeagaiga ia Seti Seti, ia, ma le Ekalesia EFKS i Saleimoa, na fai ma tatou ositaulaga i lenei afiafi. Ia, a o lea o le a mai le tatou atunuu i ni faafiafiaga faa Leagaga. Faaleagaga, faafiafiaga faaleagaga, ia, ma nai viiga o le Atua, ia, sotua ma le tatou faigalotu, ia, ona toe taliu mai lea o le tatou polokalame faaauauina o le sulu aulama. Love has taken over me, 'cause I've learned to depend on you. I have confidence in you, in you alone I put my trust. Love has taken over. Samoa e, mapu maia i feau ma galuega o lenei aso. Tuufaatasi o tatou loto, tatou tapuai i le Atua. Le Alii e, lo matou Alii, e silisili lava lou suafa i le lalolagi uma lava. O oe lava ua e faasilisiliina lou viiga i le lagi. Ua e faatumauina le viiga i gutu o tama meamea ma tama fesusui, ona o e faasaua ia te oe, ina ia faanofosaoina le ua ita ma le ua tauimasui. O le tatalo mo le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo. Le Atua Paia e, lo matou Tama e faavavau, o le Atua lava la ua afio e laei le mamalu, le viiga ma le pule aoao i mea uma lava. Matou i ai i le tauafiafi o lenei aso ina ua mapu mai lou atunuu i feau ma galuega. Peitai ua matou le oloa Tama, a ua matou afe atu lava i lau afio e ala i lou Agaga Paia, ina se i afio ifo i o matou loto, ina ia tonu ma lelei ai le tapuaiga a Samoa i lenei afiafi, ma iu atu ai mea uma i le faasilisiliina o lou mamalu. Matou ole ma valaau e ala ia Iesu Keriso lo matou Alii. Amene. O le faitauina o Afioga Paia a lo tatou Atua. Tusi filifilia mai le Feagaiga Tuai, lau Tusi o Salamo e 8. Ou te faitauina le fuaiupu muamua e faagata mai le fuaiupu e 9. Faafofoga mai o nisi nei o Afioga Paia a lo tatou Atua. Le Alii e lo matou Alii, e silisili lava lou suafa i le lalolagi uma lava. O oe lava ua e faasilisili lou viiga i le lagi, ua e faatumauina le viiga i gutu o tama meamea ma tama fesusui ona o e faasaua ia te oe, ina ia faanofosaoina le ua ita ma le ua tauimasui. A ou vaai atu i lou lagi, o le galuega a ou tamatamailima, o le masina atoa ma fetu na e faia. Se a ea le tagata e te manatu mai ai ia te ia, ma le atalii o le tagata e te asiasi mai ai ia te ia? Auā ua e faamaualalo ane te isi o ia i agelu. Ua e faapaleina foi o ia i le mamalu ma le matagofie. Ua e foaina ia te ia le pule i galuega a ou aao. Ua e tuuina mea uma i lalo o ona vae. O lafu mamoe ma povi uma lava, atoa ma manu vaefa o le vao, o manu felelei ma i'a o le sami, ua tataa i ala o le sami. Le Alii e, lo matou Alii, e silisili lava lou suafa i le lalolagi uma lava. Tusi filifilia mai le Feagaiga Fou, Evagelia a Luka i lona mataupu e 18. Ou te faitauina le fuaiupu e 10 e faagata mai le fuaiupu e 14. Luka i lona mataupu e 18, ou te faitauina le fuaiupu e 10 faagata mai le fuaiupu e 14. Na o ae i le malumalu tagata e toalua e tatalo, o le Farisai o le tasi, a o le tagata ao lafoga le tasi. Na tulai le Farisaio ua tatalo lemu atu i nei upu, Le Alii e, ou te faafetai atu ia te oe ina ua ou le pei o isi tagata, o e faomea, o e amio leaga, o e mulilulua, e le pei o le la foi tagata ao lafoga. E tailua i vaiaso ona ou anapogi, ou te avatu mea e sefulu ai mea uma ou te maua. A o le tagata ao lafoga ua tu mamao atu, e le mafai ona tepa ae ona mata i le lagi. A ua pōpō lona fatafata ua faapea atu, Le Alii e, ia e alofa mai ia te au le tagata agasala. Ou te fai atu ia te outou, na alu ifo lena tagata i lona fale ua tau amiotonuina, ae le faapea le isi, auā o se faamaualuga ia te ia e faamaualaloina lea, a o le faamaualalo ia te ia e faamaualugaina lea. Faamanuia mai le Atua e ala i lo tatou faafofoga, faalogologo i le faitauina o ana Afioga Paia, ma ia tumau pea ia te Ia Lona lava viiga, nei oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Maua le matua o mafaufauga faaleagaga mo i tatou Samoa i lenei afiafi. Tusi na faitauina mai le feagaiga tuai, lau tusi o Salamo e 8. Ua filifilia le fuaiupu e 3 ma le fuaiupu e 4 ou te toe faitauina. A ou vaai atu i lou lagi, o le galuega a ou tamatamailima, o le masina atoa ma fetu na e faia, se a ea le tagata e te manatu mai ai ia te ia, ma le atalii o le tagata e te asiasi mai ai ia te ia? O le autu o mafaufauga mo i tatou i lenei afiafi Samoa e, ua vaai ae le fai Salamo i le lagi. A silasila i le manatu autu lea ua aumai o lenei afiafi, tasi lea masani a le nuu o le Atua, pe a oo ina fetaiai ma faigata o le savaliga, e manatu le nuu ua lava a le vaai ae i le lagi e oo mai ai lo latou laveaiina. Le vaai ae i le lagi o lo o faailoa ai lo latou talitonuga o le Atua lava lo latou lafitaga. O le Atua o le maluapapa, o Ia foi e fanau mai ai lo latou manumalo i so o se mea. Le vaai a le nuu e toele ona fai, ua vaai ae ma le loto faamaulalo i le faaeaea a le Atua ia i latou. Le vaai lea na vaai ai Aperamo i le Atua, ina ua maua le faatonuga e ofo atu Isaako e fai ai le taulaga. O le vaai a le tagata faatuatua e matua talitonu i le Atua. O le Atua o le manumalo, afai e ofo atu Isaako, e toe foai mai foi e le Atua se tasi e sui ai le atalii. Le vaai foi lea na alaga ai Isaia ina ua oo le nuu i Papelonia, se i tetepa ae i luga ma outou vaavaai, po o ai ea ua na faia nei mea. O le feau faamamafa mo le nuu, afai o le Atua na afua ai lo latou o ae i le tafeaga, o le Atua foi le afuaga o lo latou laveaiina i mea uma. E faapena le vaai lea ua vaai ae ai le fai Salamo i le Atua. O le vaai a le tagata ua na iloa lelei le Atua, o le Atua o le manumalo. Le vaai ae a le fai Salamo ua lagona lona faatauvaa ina ua faaeaea mai le Atua. O ai le tagata ua e manatu mai ai? O le mea lena a silasila i le faaulutalaina o le Salamo lea, o le Salamo a Tavita, ma le usu pese i Kata. O le ulutala lea e iloa ai le pese sa pepese ai le nuu i le taimi na faatoilaloina ai e Tavita Koliata. Aua o Kata, o le igoa e faasino i Kate, o le aai o Filisitia o lo o nonofo ai tagata maualuluga ma tino ese. O a mea e tutupu iā Filisitia, o Kate lava e fai ma o latou talipupuni i mea uma. E faamoemoe i o latou tagata maualuluga ma le tino ese. O lona uiga o le salamo lea, o le salamo o le manumalo. A silasila i le faataotoga mai o le salamo ma le vaai ae o Tavita i le lagi, o lea lava ua pepese le nuu i le manumalo o le Atua i mea uma. Le amataga o le pese, o lo o faailoa atu ai e le nuu i lo latou Atua lo latou faatauvaa ma le gaogaoii i le leai o se mea o ia i latou. A o le Atua lava ua na faasilisiliina lava o Ia. O Ia i mea uma o i le lagi atoa ma le lalolagi, ona o le manatu mai i le tagata. A tama meamea ma tama fesusui ia e taua i le Salamo. I le tala faasolopito o le mea na tupu ma le vavao a Saulo ia Tavita. Ona o le manatu o Saulo, o Tavita o le tamaitiiti e le iloa se mea. E faatauvaa i le vaai a Saulo, e le masani foi Tavita i le faaaogaina o mea tau. Ae tulaga ese lava mea silisili le mea na faia e le Atua. Aua e vavao atu e Saulo Tavita, ae alaga ma le leotele Tavita ia Koliata. E te sau ia te a'u ma le pelu ma le tao, ae ou te alu atu ia te oe i le suafa o le Alii. Mai le faatauvaa ma le itiiti o Tavita na iloa ai i ina le manumalo o le Atua mai le maata ma le itiiti o le maa na oti ai lenei toa tautaua o Filisitia. O le maata lava lea o lo o faamatala mai ai le manumalo ma le silisili ese o le Atua. A o le mea lea ou te manatu ai lava, o le Salamo lea e 8, o le vii lea o le Atua na fatu e le nuu e faailoa ai le manumalo ma le le mafai ona toilalo lo latou Atua i so o se mea. A o le manumalo lea afai e faamatala, e faamatala mai i le Atua maualuga ma le Atua silisili ese. O le maualuga ua faamaulaloina, o le silisili ese foi ua olopanaina ma faamaasiasiina ona o le tagata. O le a? E le iloa se Atua manumalo i lona le manatu mai i le maulalo ma le faatauvaa o lo o tu atu ai le tagata. A o le manumalo lea e faa-Mesia ona fai. Ua afio ifo e ala i le Mesia na faauuina. Ua faamaulalo ane te isi o ia i agelu ona o le manatu mai i le tagata. A o le Mesia lea e mafai ona faasino ia Tavita, aua o lagona ia o le nuu i taimi o Tavita. O le tagata na faatuina e le Atua e fai ma tupu. O le tagata o lo o iloa ai foliga o le Atua ma lona manumalo. E le i tuuna lava e le Atua lana tagata faauuina e fano i lima o tagata faapaupau, ae na olopalaina ai ma le mamalu silisili ese o le Atua, ona o lona manatu mai. A upu ia na fai ma matua. A ou vaai atu i lou lagi, o le galuega a ou tamatamailima, o le masina atoa ma fetu na e faia, se a le tagata? Se a le tagata e te manatu mai ai ia te ia, ma le atalii o le tagata e te asiasi mai ai? O le fesili a le tagata manumalo ua na iloa, na manumalo lava ona o lona Atua. Na se manu afano le ola i ona fili ma e taulamalama mai, ae ana seanoa le Atua ma lona manatu mai, o ai le tagata? Le uiga lea o le vaai ae a le fai salamo i le lagi, o le vaai a le tagata faatuatua, le tagata ua faamaulalo le loto ina ua faaeaina e le Atua. Le vaai ae a le faisalamo e faailoa mai ai le tulaga ese o le Atua ma Lona mamalu. O Lana pule e aoao i mea uma. Le vaai ae a le faisalamo i le lagi e faailoa ai lona matuā faatauvaa. Ua avea le laitiiti o Tavita i le vaai a Saulo. Ua ave mamaina ai lona manatu, ua faatauvaa i lana silasila, ua pei o se mea noa lava Tavita iā Saulo. Faapena le vaai lea na vaai ane ai le Fariseio i le Atua. Ua galo i le Fariseio, o le Atua mamana, le Atua e silafia loto o tagata. Le faatauvaa lea o lana vaai i le Atua ua atagia ai lona faafia amiotonu ma le uiga o ana upu na ia tatalo atu ai i le Atua. Le Fariseio loto faamaualuga, ua leai lava se i manatu ane i lona va ma le Atua. A o le Atua e silafia loto ma manatunatuga lilo o le tagata. Faafofoga ena upu. Le Atua e, ua ou faafetai atu ia te oe, ina ua ou le pei o nisi tagata, o e faomea, o e amio leaga, o e mulilulua, e le pei o le la tagata ao lafoga foi. E tailua i vaiaso ona ou anapogi, ou te avatua mea e sefulu ai mea uma ou te maua. Silasila i le faamaualuga, ua leai lava manatu po o ai la e tatalo i ai. Ae faauta i le tagata ao lafoga, ua tu mamao mai, ua le mafai ona tepa ae ona mata i le lagi. Ua popo lona fatafata ma tautino i luma o le Atua. Le vaai a le tagata ua faamaualaloina le loto, ua nailoa le mamalu ma le tulaga ese o le Atua. Ua tautino lona tagata agasala. Le Atua e, e alofa mai ia te au le tagata agasala. Le tagata Fariseio ua nailoa o le Atua o le manumalo e mamalu ma silisili ese. Samoa e, ma lau faafogafoga i lenei afiafi. E faapena le vaai na vaai ae ai le faisalamo i le Atua. O le vaai a le tagata e masani i le Atua, e iloa le va nonofo ma le va tapuia ma le Atua. O le uiga foi lena na fesili ae ai, O ai ea le tagata ua e manatu mai ai, ma le atalii o le tagata ua e asiasi mai ai ia te ia? A o le uiga lea o le afio mai o Iesu i le lalolagi, na afio mai o ia o le Mesia faauuina mo le faaolataga o le lalolagi, ma lo tatou manumalo na ala mai i le satauro, ma lona toe tu mai i le tuugamau ma le oti. O ai na faia? O le tali o le Atua lava. Na ia faia lo tatou manumalo, ua fai lona manumalo mo i tatou. O le manumalo e amata atu i le taimi nei, e oo atu lava i le faavavau. Samoa e, o le Salamo e 8 ma le viiga o le Atua sa pepese ai le nuu i le feagaiga tuai. O le tatou Salamo foi lea e tatou te pepese ai i lona manumalo, tatou te vivii ai i lona silisili ese ma lona mamalu faaalia. Na afua mai ai le manumalo lea ua olopalaina ma avae ai i tatou i lana faaeaea ma lana faamapuepue mai o le tagata. A o le vii lea e tatau ona iloa i la tatou tautua i le Atua. Ia pese la tatou tautua. Ia alaga mai la tatou auaunaga e faia ma le faamaoni, e pei ona faamaoni o Lona alofa mai ia i tatou. Samoa e, o le feau lea a le Talalelei e toe faamanatu mai ai lo tatou faatauvaa ma le gaogaoii i mea uma, a o le Atua lava ma Lana faaeaea mai na afua ai. Lea ua mapu ane nai faatautaiga eseese o lenei aso, a o le alofa laveai lea o le Atua na tini tautonu ai ma ae malo feau o lenei aso. Pe ana seanoa le Atua na ia i tatou i lenei aso, o le a sa tatou tala e fai? Pe ana tatou fetaiai ma ni faigata o le ala e fano ai le soifua, ioe, ia manatua, o le Atua lava e ta te manumalo ai. Ia vivii e le aunoa, ia faafetaia Lona alofa mai. Ia galulue foi ma le faatoatoa i mea uma, aua o lo o i ai lava le Atua faatasi ma i tatou i so o se mea. Ia faapena foi le tatou vaai ae i le lagi Samoa e. E pei o le vaai ae a le faisalamo, o le vaai o le toele, le faatinoga o le vaai ae. Ia atagia ai lo tatou loto faamaualalo i ona luma, aua ua manatu mai le Atua ia i tatou. O le vaai ae faaletagata, o le vaai e tatou te iloa ai lo tatou faamaualalo i ona luma i o tatou sese ma leaga. A lea na faamaualalo ane ai te isi o ia i agelu, ona o lona manatu mai ia Samoa ma le lalolagi, ina ia o tatou maua le ola ma maua atili ai lava. E ala i lona maliu ma lona toe tu manumalo mai le tuugamau. Le a la sa tatou tala atu i lona manatu mai? Ia faamaualalo o tatou loto ma tautino lo tatou faatauvaa e ala i lo tatou vaai ae i le lagi i lona mamalu faaalia. Le Atua e, o ai ea le tagata ua e manatu mai ai ma le atalii o le tagata ua e asiasi mai ai? Samoa e, ma lau faafofoga o lenei afiafi, aemaise o so o se tafa o le lalolagi, ua le faigofie nei aso. Ua le utuva le tele o faalavelave e fesouaina ai le soifua ma lo tatou ola. Faamai o lo o faatupulaia pea lona agai mai. Ua tele soifua ua fano o le lalolagi, ae aua ne i galo, tatou vaavaai ae i le lagi ma le loto faanaunau ma le faatuatua moni, e leai se mea e faigata i le Atua. Le Atua o lo o sisila mai pea ona fofoga ma faamamalu ifo ona aao alofa i luga o Samoa uma lava ma le lalolagi. Pau lava lea Samoa e, i o tatou vaavaai ae ma le loto faatuatua ma talitonu, e leai se mea e faigata i le Atua. Ia tatou tulivae pea ia te Ia ma le loto faatuatua ma talitonu, o Ia o lo tatou maluapapa i taimi faigata. Aua o le Atua faafofoga tatalo ma tali mai o tatou manao uma. O le Atua fai vavega i lo outou soifua ma lo tatou ola. Le Alii e, se a le tagata e te manatu mai ai? Tumau i le Atua lona viiga, le mamalu ma le pule aoao nei ma aso uma e oo i le faavavau. Amene. O le a tatou pepese i le Atua i lona viiga ua saunia. E Tatou talosaga, tatalo le faafetai, faatoesega, momoli atu o tatou manao i le Atua ma le tatalo faamanuia. Tatou ifo ma tatalo. Ua tala mai e le lagi le mamalu o la afio. Ua faaalia foi e le vanimonimo o galuega mamana ua ao. Ua tau atu i le taeao lou alofa, ua tau atu i le po lou faamaoni. Auā o lau afio o le Atua o le alofa ma le alofa mutimoti vale uma lava. E tele gese lou toasa, a ua tele naunau lou agalelei ma lou alofa. Matou i ai i le tauafiafi o lenei aso ina ua mapu mai lou atunuu i tiute ma faiva. Faafetai i lou aao taitai. A na seanoa lau afio i lenei aso, po o matou fetaiai ma ni mala o faigata e fesouaina ai lo matou ola. A o le faamaoni lava lea o lou agalelei i lo matou Atua. E ui lava ina o matou faalogoina lau valaau paia i nisi o afioaga i totonu o lou atunuu nei, a o le lavaloa o lo o tumau pea lou agalelei, faaauauina a matou feau ma galuega. Faafetai Tama, faafetai i le sosia ma lou tamaoaiga. O galuega mamana a ou aao e faatalitonuina ai o matou tagata o lo o soifua pea lava lau afio. Pei ona malie i upu a le fai Salamo, a ou vaai ae i le lagi, faauta i le galuega a ou tamatamailima, o le masina ma fetu, se a le tagata e te manatu mai ai. Le faaaliga lea o le faamaoni o lou alofa ma lou agalelei ia Samoa. Faafetai lau taitaiga mana i le soifua o lou atunuu. E ui lava ina poia ma afatia la matou folauga i lenei tausaga, ona o le tele o faalavelave tutupu, e le gata o lenei faamai, a o faalavelave faalenatura e pei ona saua i la matou faalogo nisi o atumotu o le Pasefika. Ae faafetai Tama, leai lava so matou loto e faia, aua o lau afio e pule aoao. A oo ina e fetalai, e o Samoa ma le faalologo i lou fetalai mai mo i matou. Le agaga lea o le faafetai. Manuia lou atunuu atoa, mai lava i taitai o le Malo, aemaise o Ekalesia Kerisiano uma, seia oo lava i so o se toe tagata. Viia lau afio. Gafetai, malosi o le poto ma le malamalama, o tomai, o agavaa ma taleni eseese ua e faatamaoaigaina ai lo matou ola, aemaise foi Tama, le faaaogaina o matou tagata faatauvaa mo au feau e ala i lau talalelei. Matou faafetai lau Tusi Paia na matou faitau ma faalogologo, e aoao, e aoai, e faatonu ma faapoto ai matou, le sulu i o matou vae, malamalama ai la matou savali. Upu o le ola, e le gata ina i o matou faitau, ae i o matou iloa mautinoa lou finagalo, to matau ai le soifua faaleagaga o Samoa. Faafetai i lou Agaga Paia lo matou fesoasoani sili i taimi uma. Le agaga e tautoaluaina lo matou vaivai, taimi faigata, taimi o faanoanoaga, o le popole ma atuatuvale, taimi o le le mautonu. A o le agaga lava o lau afio e aumaia le mautinoa, e aumaia le toafilemu, e aumaia le fiafia ma le olioli i o matou loto, e faatupu malosi i taimi uma e matou te fetaiai ma faigata. Sili le faafetai i nei mea uma, le faaolataga e ala ia Iesu Keriso, Lona soifua paia na ofo mai, fai ma laveai o le lalolagi agasala e ala i Lona maliu ma Lona toe tu manumalo. Matou faatoese lo matou Atua. Ua agasala Samoa ina ua matou fulitua i lau afio ae fai o matou loto, faamagalo lou atunuu, le faatinoga o a matou feau ma tiute i lo matou le faamaoni, ina ua matou manatu mama ma vaai maualalo i lo matou ola valaauina. Faamagalo Tama Samoa, tele o matou sese ma faaletonu, o matou le atoatoa i lau galuega, ava le Tama e, faapalepale mai lou agalelei. Na matou tatalo i le toto paia o Iesu Keriso, ua lava lea, sausauina ai lou atunuu atoa ma i matou foi, ina ia ola ma magalo i matou o tagata agasala, e ala i lo matou faatuatua atu ma le faamaoni i lau afio. Le Atua e malie ai manao o Samoa. A o le i pau atu se upu ua e silafia o matou loto ma manatunatuga. Faamanuia lou atunuu, mai lava i le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, le Tamaitai Palemia, aemaise o le Fono Faitulafono, le Ofisa o Faamasinoga, o Ulu o Matagaluega ma Faalapotopotoga. Ia i ai au faamanuiaga. Matou tatalo faamanuia i Ekalesia Soofaatasi Kerisiano uma o lo o faanonomanu aua se manuia o Samoa. Alofagia lau aufaigaluega faifeau i so o se Ekalesia i totonu o lou atunuu. Ia i ai pea le agaga o lau afio, faalototeleina aua lau feau ma lau talalelei. Manuia nuu taitasi, pulega mamalu a alii ma faipule, o faletua ma tausi, saoao ma tamaitai i le latou tuualalo, le malosi o le atunuu e ala i fanau taulelea, ia tautua ma le faamaoni. Matou tatalo, alofagia faamanuia fanau o lou atunuu, le faigata o lenei vaitau, le ofi mai o tu ma aga mai fafo ua tosina ai la latou vaai, lo matou Atua, ia leoleoina fanau a lou atunuu, le matapoto a le fili manaau. Foai le poto ma le loto maulalo i galuega ma aoaoga o feagai ai, ma ia viia lou suafa i le ola galulue. Matou tatalo alofagia lau Ekalesia Aoao, le laulau o le fonotele, tama o le Ekalesia, aemaise o tapenaga i le aga atu i le fonotele i lena masina, maua so latou manatu aua le taitaiga o lau Ekalesia Aoao i Samoa nei ma atunuu mamao. Matou valaau i e o mamai ma vaivai, totonu o maota gasegase, laveaiina i ou aao alofa lo matou Atua. Manatua ma le alofa le lalolagi vevesi, taua ma fevaevaeaina, le sailia o le pule ua afaina ai le soifua lautele o tagata. La matou valaau Tama, susulu atu, ave malolosi o lau talalelei i o latou loto, ina ia o latou matua iloa mautinoa ua na o lau afio o le Atua e pule aoao i mea uma, e oo ai i o matou tagata na e fai. Ia i ai le filemu o lau afio i luga o le lalolagi, aemaise o e ua leai ni mea e nonofo ai, o fanau ua leai ni aiga ma matua, le lava meaai. Ia laveaiina i ou aao fai vavega i lo matou ola Tama. Matou valaau i lenei afiafi, a o aga atu lou atunuu i faiga malologa o le pogisa ua lalata mai. Leoleo malutia le soifua o Samoa, momoli ma sopoutu le soifua i le taeao fou, matou alafai i le malosi faafouina, i le ola fou, o le malosi fou o manatu ma lagona fou, ma ia viia lou suafa. Matou tatalo ia Tama, maua i faanoanoaga i latou, faamaise ma faamafanafana lou agaga. O matou manao uma ua e silafia, ofo faatasi atu, ina ia faia pea lou finagalo, ae aua lava ona o so matou faatauanau. Alofagia na matou olega i ou luma, a o le manuia ma le filemu o le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii, le mafutaga le mavae ma lau afio Agaga Paia, tumau maia i o matou luga uma nei, luga o lou atunuu o Samoa ma le lalolagi atoa, le filemu o lau afio, nei oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Ia, na sa maimoa mai le tatou atunuu i le tatou sauniga i le afiafi, ia, pei ona tapena mai ai le susuga i le faafeagaiga, susuga ia Seti Seti ma le Ekalesia EFKS i Saleimoa. Tatou faalogologo foi ma faafofoga i le feau o le Talalelei, aemaise foi o talosaga molia, ia, ma viviiga o le Atua, ia, matagofie mea uma, fai ma viiga o le Atua, tatou faalogologo foi i le feau o le Talalelei, ia, e fai ma faamanatu mai pea lo tatou ola, e ao pea ona tatou savavali i ala o le Atua. Momoli le agaga o le faafetai, susuga i le faafeagaiga ia Seti Seti, mo le sao taua i le tatou tapuaiga i lenei afiafi. Aemaise le tatou polokalame o Sulu Aulama, ia, maua pea le malosi i le tino, le mafaufau ma le agaga, maua le tofa faale-Atua, ia, aua le feagai ai ma le ola valaauina, ma le nopi ai i totonu o le nuu ma le ekalesia, ia, aua le tausiaina o le lafu mamoe. Ia, mo le agaga faafetai tele i le susuga i le toeaina ia Isako Viki ma le faletua, ia faapea le pulega a Malua i Sasae, ai Malua i Sisifo. Ia, aua o le vaega lea o lea ua feagai ma faigalotu i lenei vaitaimi. Ia, ae ou te manatu e o lo o i ai ni faasalalauga ia ma ni faasilasilaga foi faalauaitele e logologo puialii ai lo tatou atunuu. Ia, o le a tuu atu i le susuga ia Joe, ia a toe taliu mai, ia ona toe faaauauina lea o le tatou polokalame. Faasilasilaga taua, tupe fesoasoani faameaalofa mo pisinisi. I le ava ma le faaaloalo e faasilasila atu ai e faapea, i le toe tatala ai o tuaoi faava-o-Malo ma le galulue ai o si o tatou atunuu e toe atiae lona tamaoaiga, e i ai se vaegatupe ua faaagaaga i le Matagaluega o Tupe e faamatuu atu e fesoasoani i le faaleleia o atinae pisinisi. O le tufatufaina o lenei seleni o le a gafa ma le Ofisa o le Samoa Business Hub. E i ai aiaiga o lenei fesoasoani ua uma ona faataatitia ina ia mautinoa le oo o le fesoasoani ia i latou e talafeagai ma agavaa i ai. O lenei lagolago e faapito mo i latou o lo o faatino pisinisi ma i ai le laisene faapisinisi mo le tausaga 2022. Mo le nofo silafia ma le malamalama o le atunuu, o le a faasolo atu le faalauiloa mo lenei mataupu i nofoaga, aso ma taimi e pei ona taua i lalo. Aso, taimi, nofoaga, alaalafaga. Aso Faraile 26 o Aokuso 2022, 10 i le taeao i le 12 i le aoauli, EFKS, Matautu i Falelatai Hall, mo Mulifanua agai i Falelatai. Aso Gafua 29 o Aokuso 2022, 10 i le taeao i le 12 i le aoauli, Ekalesia Katoliko Falefa Hall, Le Usoalii, Fagaloa, agai i Falevao. 2 i le aoauli i le 4 i le afiafi, EFKS i Lalomanu Hall, Mafa, Tiavea, agai i Lotofaga. Aso Lua 30 o Aokuso 2022, 10 i le taeao i le 12 i le aoauli, Tutu i le Loto Hall, Matafele, Siusega, agai i Saleimoa. 2 i le aoauli i le 4 i le afiafi, EFKS Moataa Hall, mo Apia, Itiavi ma Laulii. E taua tele lou auai mai e te faafofoga i a tatou folasaga e faamalamalama uma ai vaega o le agavaa i lenei fesoasoani. Faamolemole faafesootai mai le tatou ofisa i le telefoni 842 2770 po o le tatou Facebook page Samoa Business Hub mo nisi faamatalaga e uiga i le faasologa o le tatou polokalame. Faamatalaga uma e uiga i le fesoasoani o le a maua i taimi o a tatou fonotaga e pei ona taua i luga. Tatou taupule ola ma feiloai i le alofa o le Atua. Faafetai, Sainia Vaitulia Alatina Ioelu, Pule Sili, Samoa Business Hub. Important notice Small and Medium Business Grants. With the reopening of our international borders, the Ministry of Finance has allocated a small grant funding to support existing small and medium businesses with their recovery from the negative impact of COVID 19. To qualify for this support, you must be in operation and have a valid business license for 2022. The Small Business Hub is tasked with the disbursement of this grant and an awareness program to present and explain the process and qualifying criteria will be rolled out according to the schedule below. Business operators are invited and encouraged to attend any of the sessions that is closest to your location. Date Friday 26 August 2022. Time 10 a.m. to 12 p.m. Venue EFKS Matautu Falelatai Hall, area covered Muriwhenua to Falelatai. Monday 29th August 2022, 10 a.m. to 12 p.m. Ekalesia Katoliko Falefa Hall, area covered Leusoali'i, Fagaloa and Falevao. 2 p.m. to 4 p.m. EFKS Lalomanu Hall, area covered Mafa, Tiavea and Lotofaga. Tuesday 30th August 2022, 10 a.m. to 4 p.m. Tu'utu'u-le-Loloto Hall, area covered Matafele, Siusega and Salimoa. 2 p.m. to 4 p.m. EFKS Moata'a Hall, Apia to Tiavi and Laulii. Your attendance is very important. Please contact our office on telephone 8422770 or check our Facebook page, Samoa Business Hub, if you have questions about the schedule. Otherwise, everything pertaining to the grants will be explained and discussed at the awareness meetings. Fa'afetai, Vaitulia Latina Ioelu, Chief Executive Office, Samoa Business Hub. Faasilasilaga faalauaitele ma le Komisi Suesue o le Faiga Palota Tele 2021. Matou te faatulou atu Samoa i la faafofogaaga, i le paia faale-atunuu, paia faale-Ekalesia, paia foi ma mamalu faale-Malo, ae faasino tonu lenei faasilasilaga e faatatau i le faagasologa o faatalanoaga ua feagai nei ma le Komisi Suesue o Faiga Palota ma Itumalo ma Afioaga. E tatalo atu foi le Taitaifono ma le Komisi i le mamalu ma le paia o le atunuu ona o le taua tele o outou finagalo faaalia i mataupu tau i le Tulafono e limataitaiina ai a tatou faiga palota. E taua tele lou auai e faaalia lou finagalo sauloto i lenei mataupu i itumalo ma afioaga o le a faia ai feiloaiga. O le faatinoina o nei galuega, o le a oo atu lava le Komisi Suesue i itumalo ma afioaga aua le soalaupuleina o finagalo, le uta ma le tofa o lo o i le mamalu o le atunuu e uiga i mataupu nei. Muamua, lola palota, lua, sui tamaitai, tolu, itumalo faaleaganuu, fa, agavaa o sui tauva, lima, resitala o Vaega Faaupufai, ono, soligatulafono ma faamasinoga, fitu, palota a tagata Samoa o lo o aumau i atunuu i fafo, valu, sui o Vaega Faaupufai, iva, faatulagaina o le Ofisa o Faiga Palota, 10, ma nisi o mataupu lautele e patino i faiga palota. E ai lava le talosaga vaivai a le Komisi Suesue, matou te le faatauagavale pe faaitiitia le mamalu o a tatou tu ma aganuu masani tatou te sapi ai pe a malotia o tatou nuu ma afioaga. E le gata o le agatonu aua feiloaiga masani, ae faapea foi ma nisi faaaloaloga e masani ai. A o le tatalo a le Komisi, ona o le taimi ma le faagasologa o polokalame, ina ia vave faasopolia le sailia o finagalo o le atunuu i lenei mataupu. E manatu ai le Taitaifono ma le Komisi i le agaga maualalo ina ia vaoia nei feiloaiga masani ae tatou agai sao i le autu o le mataupu talanoaina. O lea e faatalaula atu ai ma le agaga faaaloalo i le mamalu tele o le atunuu e fia faaalia ni o latou finagalo ma taofi i auala e saga faalelei atili ai auaunaga ma le faafoega o faiga palota ina ia amanaia mai aso, nofoaga ma taimi o le a taua i lalo mo nei faatalatalanoaga. Faatalatalanoaga o manatu mo itumalo palota, Aiga i le Tai, Falelatai ma Samatau, Lefaga ma Faleaseela, Safata 1, Safata 2, Siumu, Falealili 1, Falealili 2, Lotofaga, Lepa, Aleipata Itupa i Lalo, Aleipata Itupa i Luga, Vaa o Fonoti, Anoamaa 1 ma Anoamaa 2. Itumalo palota, nofoaga e faatino ai ma le aso. Aiga i le Tai, Hall Ekalesia Katoliko Mulifanua, Aso Gafua 29 o Aukuso 2022. Falelatai ma Samatau, Hall a le EFKS i Matautu Falelatai, Aso Lua 30 o Aukuso 2022. Lefaga ma Faleaseela, Hall a le EFKS Matautu Uta i Lefaga, Aso Lulu 31 o Aukuso 2022. Safata 1, Safata 2 ma Siumu, o le Hall a le EFKS i Vaiee, Aso Tofi, aso 1 o Setema 2022. Lotofaga ma Lepa, Maota o le nuu i Lotofaga, Aso Faraile 2 o Setema 2022. Falealili 1, Falealili 2, Hall a le EFKS i Matautu i Falealili, Aso Gafua 5 o Setema 2022. Aleipata Itupa i Luga, Aleipata Itupa i Lalo, Hall a le EFKS i Satitoa, Aleipata, Aso Lua 6 Setema 2022. Vaa o Fonoti, Anoamaa 1, Anoamaa 2, hola le EFKS i Falefa, Aso Lulu 7 Setema 2022. O le taimi faatulagaina mo a tatou faatalanoaga i aso ua taua i luga o le 10 i le taeao. Agai i le 1 i le aoauli, e faailoa atu foi ua tatalaina nei le tatou upega tafailagi o le https coi.oec.gov.ws mo le tuuina mai o finagalo tusitusia. O nei faamatalaga uma o le a tuuina mai o le a tausia i ala faalilolilo mo le iloiloga a le Komisi. Mo nisi faamatalaga e faatatau i nei faasalalauga, faafesootai mai Mauga Fetogi Vaai i le numera o le telefoni 25912 po o le imeli f.vaai@oec.gov.ws po o Vitilevu Simati i le numera o le telefoni 24607 po o le imeli v.simati@oec.gov.ws. Ma le faaaloalo, sainia Lua Fatasaga Tuu Ieti Taulealo, Taitaifono. Faasilasilaga Faalauaitele mai le Ofisa o le Failautusi o le Fono Aoao Faitulafono. Iloiloga o Tulafono Tau Faaofi. E faasilasila atu ma le ava tele i le mamalu o le atunuu, o le a amata faagasolo iloiloga a le Komiti Faa-Palemene o Vaega Tau le Tamaoaiga i le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o Sootaga Va Lelei o Leipa ma Galuega 2022, Labour Employment Relation Amendment Bill 2022, i le aso Lua 30 Aokuso 2022. Mo i latou uma e fia faaalia finagalo pe tuuina mai foi ni finagalo tusitusia i lenei Tulafono Tau Faaofi, faamolemole faafesootai mai Tony Melbourne Natanielu, Failautusi Fesoasoani, Ofisa o Komiti Faa-Palemene i le telefoni 21811 i itula faigaluega po o le imeli tony.natanielu@palemene.ws. Ma le faaaloalo tele, sainia e Satama Leatisa Uitimetala, Failautusi o le Fono Aoao Faitulafono. Faasilasilaga taua, tupe fesoasoani faameaalofa mo pisinisi. I le ava ma le faaaloalo e faasilasila atu ai e faapea, i le toe tatala ai o tuaoi faava-o-Malo ma le galulue ai o si o tatou atunuu e toe atiae lona tamaoaiga, e i ai se vaegatupe ua faaagaaga i le Matagaluega o Tupe e faamatuu atu e fesoasoani i le faaleleia o atinae pisinisi. O le tufatufaina o lenei seleni o le a gafa ma le Ofisa o le Samoa Business Hub. E i ai aiaiga o lenei fesoasoani ua uma ona faataatitia ina ia mautinoa le oo o le fesoasoani ia i latou e talafeagai ma agavaa i ai. O lenei lagolago e faapito mo i latou o lo o faatino pisinisi ma i ai le laisene faapisinisi mo le tausaga 2022. Mo le nofo silafia ma le malamalama o le atunuu, o le a faasolo atu le faalauiloa mo lenei mataupu i nofoaga, aso ma taimi e pei ona taua i lalo. Aso, taimi, nofoaga, alaalafaga. Aso Faraile 26 o Aokuso 2022, 10 i le taeao i le 12 i le aoauli, EFKS, Matautu i Falelatai Hall, mo Mulifanua agai i Falelatai. Aso Gafua 29 o Aokuso 2022, 10 i le taeao i le 12 i le aoauli, Ekalesia Katoliko Falefa Hall, Le Usoalii, Fagaloa, agai i Falevao. 2 i le aoauli i le 4 i le afiafi, EFKS i Lalomanu Hall, Mafa, Tiavea, agai i Lotofaga. Aso Lua 30 o Aokuso 2022, 10 i le taeao i le 12 i le aoauli, Tutu i le Loto Hall, Matafele, Siusega, agai i Saleimoa. 2 i le aoauli i le 4 i le afiafi, EFKS Moataa Hall, mo Apia, Itiavi ma Laulii. E taua tele lou auai mai e te faafofoga i a tatou folasaga e faamalamalama uma ai vaega o le agavaa i lenei fesoasoani. Faamolemole faafesootai mai le tatou ofisa i le telefoni 842 2770 po o le tatou Facebook page Samoa Business Hub mo nisi faamatalaga e uiga i le faasologa o le tatou polokalame. Faamatalaga uma e uiga i le fesoasoani o le a maua i taimi o a tatou fonotaga e pei ona taua i luga. Tatou taupule ola ma feiloai i le alofa o le Atua. Faafetai, Sainia Vaitulia Alatina Ioelu, Pule Sili, Samoa Business Hub. Important notice, small and medium business grants. With the reopening of our international borders, the Ministry of Finance has allocated a small grant funding to support existing small and medium businesses with their recovery from the negative impact of COVID-19. To qualify for this support, you must be in operation and have a valid business license for 2022. The Small Business Hub is tasked with the disbursement of this grant and an awareness program to present and explain the process and qualifying criteria will be rolled out according to the schedule below. Business operators are invited and encouraged to attend any of the sessions that is closest to your location. Date, Friday 26 August 2022. Time, 10 a.m. to 12 p.m. Venue, Efaka Sa to Falelatai Hall. Area covered, Muriwhenua to Falelatai. Monday 29th August 2022. 10 a.m. to 12 p.m. Ekalesia Katoliko Falefa Hall. Area covered, Leusuali'i, Fagaloa and Falevao. 2 p.m. to 4 p.m. Efaka Sa Lalomanu Hall. Area covered, Mafa, Tiavea and Lotofaga. Tuesday 30th August 2022. 10 a.m. to 4 p.m. Tu'utu'ulelo Loto Hall. Area covered, Matafele, Siusenga and Salimoa. 2 p.m. to 4 p.m. Efaka Samoa Ta'a Hall, Apia to Tiavi and Laulii. Your attendance is very important. Please contact our office on telephone 8422770 or check our Facebook page, Samoa Business Hub, if you have questions about the schedule. Otherwise, everything pertaining to the grants will be explained and discussed at the awareness meetings. Fa'afetai, Vaitulia Latina Ioelu, Chief Executive Office, Samoa Business Hub. Faasilasilaga taua, tupe fesoasoani faameaalofa mo pisinisi. I le ava ma le faaaloalo e faasilasila atu ai e faapea, i le toe tatala ai o tuaoi faava-o-Malo ma le galulue ai o si o tatou atunuu e toe atiae lona tamaoaiga, e i ai se vaegatupe ua faaagaaga i le Matagaluega o Tupe e faamatuu atu e fesoasoani i le faaleleia o atinae pisinisi. O le tufatufaina o lenei seleni o le a gafa ma le Ofisa o le Samoa Business Hub. E i ai aiaiga o lenei fesoasoani ua uma ona faataatitia ina ia mautinoa le oo o le fesoasoani ia i latou e talafeagai ma agavaa i ai. O lenei lagolago e faapito mo i latou o lo o faatino pisinisi ma i ai le laisene faapisinisi mo le tausaga 2022. Mo le nofo silafia ma le malamalama o le atunuu, o le a faasolo atu le faalauiloa mo lenei mataupu i nofoaga, aso ma taimi e pei ona taua i lalo. Aso, taimi, nofoaga, alaalafaga. Aso Faraile 26 o Aokuso 2022, 10 i le taeao i le 12 i le aoauli, EFKS, Matautu i Falelatai Hall, mo Mulifanua agai i Falelatai. Aso Gafua 29 o Aokuso 2022, 10 i le taeao i le 12 i le aoauli, Ekalesia Katoliko Falefa Hall, Le Usoalii, Fagaloa, agai i Falevao. 2 i le aoauli i le 4 i le afiafi, EFKS i Lalomanu Hall, Mafa, Tiavea, agai i Lotofaga. Aso Lua 30 o Aokuso 2022, 10 i le taeao i le 12 i le aoauli, Tutu i le Loto Hall, Matafele, Siusega, agai i Saleimoa. 2 i le aoauli i le 4 i le afiafi, EFKS Moataa Hall, mo Apia i Tiavi ma Laulii. E taua tele lou auai mai e te faafofoga i a tatou folasaga e faamalamalama uma ai vaega o le agavaa i lenei fesoasoani. Faamolemole faafesootai mai le tatou ofisa i le telefoni 842 2770 po o le tatou Facebook page Samoa Business Hub mo nisi faamatalaga e uiga i le faasologa o le tatou polokalame. Faamatalaga uma e uiga i le fesoasoani o le a maua i taimi o a tatou fonotaga e pei ona taua i luga. Tatou taupule ola ma feiloai i le alofa o le Atua. Faafetai, Sainia Vaitulia Alatina Ioelu, Pule Sili, Samoa Business Hub. Important notice Small and Medium Business Grants. With the reopening of our international borders, the Ministry of Finance has allocated a small grant funding to support existing small and medium businesses with their recovery from the negative impact of COVID-19. To qualify for this support, you must be in operation and have a valid business license for 2022. The Small Business Hub is tasked with the disbursement of this grant and an awareness program to present and explain the process and qualifying criteria will be rolled out according to the schedule below. Business operators are invited and encouraged to attend any of the sessions that is closest to your location. Date, Friday 26 August 2022. Time, 10 a.m. to 12 p.m. Venue, EFKS Matautu Falelatai Hall. Area covered, Muriwhenua to Falelatai. Monday 29th August 2022. 10 a.m. to 12 p.m. Ekalesia Katoliko Falefa Hall. Area covered, Leusoali'i, Fagaloa and Falevao. 2 p.m. to 4 p.m. EFKS Lalomanu Hall. Area covered, Mafa, Tiavea and Lotofaga. Tuesday 30th August 2022. 10 a.m. to 4 p.m. Tu'utu'uleloloto Hall. Area covered, Matafele, Siusenga and Salimoa. 2 p.m. to 4 p.m. EFKS Moata'a Hall, Apia to Tiavi and Laulii. Your attendance is very important. Please contact our office on telephone 8422770 or check our Facebook page, Samoa Business Hub, if you have questions about the schedule. Otherwise, everything pertaining to the grants will be explained and discussed at the awareness meetings. Fa'afetai, Vaitulia Latina Ioelu, Chief Executive Office, Samoa Business Hub. Ia, o na ua sa maimoa mai lo tatou atunuu i nisi foi o faasilasilaga faapisinisi, ia, aua le logologo puialii pea o le tatou atunuu i nisi o vaega o lo o tutupu i totonu o le tatou atunuu. Ia, ou te manatu ua tea ma le tatou taimi faatulagaina. Ia, o le mea lea e momoli atu ai le agaga faafetai tele i lagolago o le tatou polokalame e pei ona i ai le SOS, o le Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa, ia faapea le Papa Instant Koko Samoa, ia mo le lagolagoina o le polokalame mafai ona auina atu i lenei afiafi. Ia, o le a foi se ma upu ua sala, ia, po o se pati foi ua le tautumalii i le faafofogaaga Samoa, ia, matua atu lava i ina e magalo ai so ma faatauvaa. Ae manatua ia nisi o polokalame faagasolo o le tatou ala ata i lenei afiafi e pei ona maea atu nei ona sosoo lea ma le tatou Samoa Taulogologo. Ia, faasolosolo atu ai lava i le tatou auala ai niu malili le afa o le 8. Ia, ma le tatou atu tifaga. Latou faamanatuina o latou aso fanau i le aso, ia, mo alofa ma faamanuiaga mai lau polokalame Sulaulama. Ia, faapea foi latou ua ufitia le ao pogisa, ia, avatu ia faamaisega ma faamafanafanaga a le tatou polokalame. E pei ona saunoa le susuga ia Tavita ona o le tatou taimi faatulagaina, ia, manatu o le a see le masa, ia, ona o le tatou taimi faatulagaina, o le a foi, ia, tatou toe feiloai i le taeao muamua i le itula e 5 i le afiafi. A ia manuia tele ia faasausauga o totoe o lenei afiafi, manuia foi malologa, ia ma galuega o le feagai ma nisi o i latou o le a feagai ma galuega i lenei afiafi. Tatou toe feiloai taeao i le alofa ma le agalelei o le Atua, tofa soifua.